Rhuggenaath, kende lo bai elaborá riba e tópiko di desaroyonan rondó di Refineria Isla i mesora mi ta pasa palabra tambe pa nos Prome Minister. Danki Egbert, bon bini miembronan di prensa den tòg un di dos enkuentro ku mi persona komo Prome Minister e seman aki, pero mi ta kere nos tur ta sinti e motibu dikon tòg esaki bo bisa tabata nesesario mirando tur e desaroyonan rondó di nos refineria i e echo ku nos ta enkontrá nos mes den tòg un periodo i algun siman krusial pa lokual ta futuro di nos refineria i naturalmente tur esnan ku ta dependé di nos refineria pa nos pan pa nan pan di kada dia i nan bienestar. Pues awe den mi introdukshon lo mi pasa riba algun punto importante pa lokual ta e trayekto pa buska un partner stratégiko òf un operador pa nos refineria. Mi lo duna tambe di mi parti posishon di gobièrnu riba diferente tema i e responsabilidat tambe ku gobièrnu ta karga den e proseso aki. I tòg, ounke lo mi hasi esaki tambe na final, mi ke kuminsá na hasi un yamada na henter pueblo di Kòrsou pa nos keda kalmu, pa nos keda sereno, mantené nos mes enfoká riba hiba e trayekto aki na un resultado positivo i ban spera mas pronto ku ta posibel. Mi kier a bai bek un ratu riba e trayekto ku nos a kana i ta un trayekto manera boso sa ta un trayekto ekstensivo pa yega na un partner i awor aki un bia mas nos ta enkontrá nos mes den e fase final segun nos planifikashon i aktualmente ta enkontrá nos mes den e simannan ku ta krusial. Ta un proseso ekstensivo. I mi ta kere ku nos tur ta mira tambe i ku nos a kana e trayekto aki ku un sentido grandi di urgensha. For di e promé momentu, e promé dia ku Gabinete Rhuggenaath, e gobièrnu aki a sinta, nos a sinti e sentido di urgensha aki. Pasó den un situashon ideal, manera nos sa, Kòrsou eigenlik ya kaba na e momentunan aki i asta promé ku esei lo tabata tin e eparador nobo i un kontrakto nobo pa nos refineria ku tabata e meta pa diferente gobièrnu na turno. Pues, manera nos sa ta basta tempu kaba ta kanando e trayekto i a enkontrá tambe hopi opstákulo i desafionan na kaminda. Muy resientemente nos por kòrda ku tabata tin un asina yamá preferred bidder òf un kandidato preferensial ku na komienso di e aña aki den luna di yanüari a disidí di retirá for di e proseso. Na e momento ei nos mester a regroup manera nan ta bisa, nos a bini ku un PMO, un team bou di mando di òf bou di guia di RDK reforsá ku nos propio ekspertonan lokal i a traha un planifikashon di dies luna pa yega na e momento ku aktualmente nos ta aden, esta ku nos ta negoshando ku un partner stratégiko. I nos a bin ta duna informashon tambe for di un komienso kaminda ku apesar, i no pa wak bèk, apesar ku manera hopi i algun di bosnan tambe a bisa ku djestosor a bati kaba, Nos a traha un planifikashon i nos a anunsiá esaki na febrüari, kaminda lo a enkaminá un proseso, a skibi kartanan rònt mundu, a kanda un proseso sigur, transparente pa yega na un eskoho di e mihó partner ku nos por haña, un mihó partner posibel ku ta fit tambe nos eksigenshanan pa nos refineria. Segun e planifikashon aki, na luna di sèptèmber lo nos a skohe e, bo bisa, e partnernan ku lo sigui kombersá kuné, lo skohe un preferenshal i lo tin negosiashonnan intensivo den luna di òktober i novèmber. I un bia mas, ounke esaki ta un trayekto di envergadura grandi, nos sa tin hopi preshon Riba RDK, PMO, tambe gobierno, pero naturalmente esaki ta causa hopi presion y tension tambe bao di tradonan, diferente stakeholdersnan den su comunidad y nos comunidad en general. Esaki ta un topico cu unda cu bo bira e ta un topico di discusion, pero tambe naturalmente un tópiko di preokupashon i mi ta sumamente konsiente di esei. Tòg, un bia mas, ounke ta tin remarkenan ku e planifikashon aki no tabata realístiko, nos no a deskurashá, nos no a entregá, pero nos a sigui traha. I awor aki nos por bisa ku nos ta den e fase final pa lokual ta e trayekto aki i ku e mesun determinashon i e sentido di urgensha, Nos por bisa ku awor aki a sigui traha na un manera sigur, un manera étiko, un manera sereno pa no tacha e proseso. Pasobra esei ta importante, manera na vários okashon mi a bisa tambe, aki 20 aña ora habri bukinan mester por mira kon kada desishonnan a wòrdu tumá pa yega na e kompania ku nos ta kombersando kuné aktualmente ku ta e grupo Clash. Tambe nos mester siña di lèsnan di pasado. Kaminda a analisá kiko a bai robes, por ehèmpel na yanüari, pa nos tin sigur ku nos tin mas éksito den e proseso aki. I ta p'esei mes ta sumamente importante pa nos mantené nos na palabrashonnan ku tin ku tur e kompanianan ku nos a skibi, I tambe e palabrashonnan ku tin ku Grupo Clash. Pa nos tòg wak unda nos ta den momento aki den e konteksto unda nos ta den e pais aki i mi a menshoná kaba ku mi ta hopi konsiente di preokupashonnan di tradónan ku mi mes ta papia kuné, tin asta den mi mes famia ku ainda ta biba den insertidumbre, pero henter nos pais. E refineria ta no ta para produktivo, si mi no ta erá for di fin di 2017 nos no tin produkshon kasi mes na e refineria pa falta di krudo i otro motibunan, no tin mantenshon tampoko i nos a mira tambe ku apesar, i esaki ta algu di aploudí siguramente, Ku Refineria Isla komo dunadó di trabou ta kumpliendo debidamente ku su trahadónan, nos a mira tambe ku un kantidat grandi di trahadónan di refineria pero di kontratistanan i otro kompanianan manera KTK tambe a pèrdè trabou. Tin kompanianan tambe, asta kompania di gobièrnu manera Curol ku ta bou di preshon pa henter e situashon aki rondó di nos refineria. Ke men di nos a mira kaba kon e industria petrolero a sufri daño pa e situashon ku nos ta enkontrá i bo por asta mira esaki den nos sifranan di eksportashon osea generashon di divisa. Tráfiko marítimo tambe pa hopi aña nos no a mira kuantu inaktividat òf falta di aktividat den nos haf, moveshon di barku, tankeronan. Asta mi ta kòrda un turista ku mi a sinta banda di dje poko di a bisa ku e ta bin Kòrsou regularmente i awor aki e no ta mira barku mas ta drenta. Tradónan preokupá i sigur sigur mi ke ekspresá mi kombibensia personal ku e tradónan aki sabiendo ku asta esnan ku ainda tin salario ku ta wòrdu pagá ta preocupa y nos ta drentando luna di december, dianan di fiesta y e fecha di un januari berdad ta cologa y tin hopi preocupacion rondó di kico ta bay pasa na e momento ey. Y ta p'esey mes nos ta keda enfoca pa logra e meta cu nos a pone nos dilanti, esta cera un deal cu e operador, den caso aki un operador nobo, pa refineria pa den luna di desèmber por duna e klaridat aki na henter komunidat i sigur trahadónan di refineria. I esaki pa mi ta algu personal. Algun di bosan ta kòrda ku na momento ku mi a drenta bèk polítika mi ta tin un meta hopi hopi importante, esta pa salba kuponan di trabou na Dòkmaatschappij, aktualmente Damen Shipyards Curaçao. I mi ta kòrda ainda karanan di e tradónan aki for di tempu mi tabata diputado. Kaminda mi a hiba un diskurso, nos a papia di perspektiva i mi ta kòrda te ainda e karanan ku no por a kere ku e futuro ei ta positivo, e ta posibel. I awe nos por mira bèk tin un dòk yen kargá di barku ku trabou apesar ku no tin moveshon di barku den nos haf. Nos a logra esei. Ora e gobièrnu aki a sinta ku e mesun motivashon pa salba kuponan di trabou mas tantu posibel pa refineria, komo Promé Minister mi a tuma enkargo pa e tarea importante aki, sabiendo ku esaki tòg lo ta un reto sumamente grandi mirando kon kompleho un trayekto asina ei por ta i sin bisa e konteksto mas amplio di e situashonnan den nos region, inkluso na Venewesa, na Venezuela despensa, ku tin un impakto riba esaki. Sinembargo, nos a keda determiná i nos ta keda determiná te dia di awe pa nos logra esaki, prinsipalmente pa e tradónan ku mi ta mira tur dia bai trabou ainda, apesar ku no tin hopi aktividat na refineria. E men di, meskos ku na dòk, nos ta keda determiná pa logra esaki na nos refineria. Pa loke ta e trayekto di Clash, e kombersashonnan ku ta andando, un bia mas for di febrüari a enkaminá un proseso ku bisa intensivo, un trayekto ku un planifikashon nobo i nos a duna klaramente e planifikashon kon nos ta bai kana e betnan. Na sèptèmber lo a skohe, na òktober kombersashonnan a tuma lugá. Mi mes a bishitá tambe den e kaso aki e partner ku a skohe, ku ta e grupo Clash, refineria na Heide, i awor aki nos ta den e último fase. E tabata un kareda formal, pero nos a mantené nos mes na e proseso ku a preskribí i mi por bisa ku tur sinseridat ku nos ta riba skema. Nos ta riba skema pa posiblemente asta den luna di novèmber aki mes, pero sigur den próksimo simannan haña un klaridat riba e konklushon di e trayekto aki ku Grupo Clash. Manera nan ta bisa na ingles, as we speak, ta den negosiashon ku Grupo Clash tur dia, kasi bo por bisa bintikuater shete i un bia mas Mi tin ku gradisí di kurason tur e esfuersonan ku nos profeshonalnan ku ta den e PMO aki ta hasiendo, trahando i moviendo alma i kurpa pa por logra. Paso ta un negosiashon hopi hopi kompliká, bo por maginá bo ku partidonan ta kuminsá leu fo'i otro, pero m'a mira kon poko poko, sin por bai den kontenido, nos ta yegando serka. Esaki ta negosiashonnan ku a kana a base di konfiansa, buena fe, kompromiso mituo, étika i naturalmente palabrashonnan, inkluso palabrashonnan ku no por divulgá informashon asina asina, pasobra nos ta den un proseso diario ku otro pa logra e meta i tambe tin e asina yamá akuerdo di konfidensialidat kaminda, non-disclosure agreement, Kaminda mester trata ku informashon di partidonan di nos banda, pero tambe di banda di Grupo Clash ku e laga bisa na un manera konfidenshal. I tambe mester tene kuenta pa no perhudiká di niun manera un resultado eksitoso di e trayekto aki. I esei ta rekerí sierto disiplina i mi ta komprondé ku esei ta krea di boso banda un sentido ku ta tene informashon atras. Esaki no ta e kaso, ta simplemente mester tene i honra deseo i palabrashonnan ku tin den kaso aki ku Grupo Clash. Tambe, mientrastanto ku nos tin e akuerdo di eksklusividat ku nos tin ku honra i respetá, nos ta étiko i no ta responsabel tampoko pa no hasi kompromiso ku niun kompania. Mientrastanto mi a mas ku e akuerdo aki di eksklusividat ku nos a firma ta na vigor i nos a tene nos mes na esei kabalmente. Nos ta den un proseso di transishon. Nos ta negoshando awor aki ku un operador, den e kaso aki ta un grupo Clash, ke men ta bai bira un operador nobo. Mientrastanto ku nos ta bezig ta bou af tambe ku e operador aktual ku ta PDVSA ku nos ta keda, i mi ta ripití esei tambe, keda balorá. Pasobra nos tin un pasado i nos tin un presensia un presente tambe ku ta un relashon ku tabata i ta produktivo i kisas den futuro un dia lo nos tin un relashon fruktífero atrobe. Pero na e momento aki nos mester skohe loke ta mihó pa Kòrsou, nos tin ku respetá e proseso ku a kana i nos tin ku bai logra un akuerdo ku Grupo Clash. I einan mi ta referí na e karta ku nos a haña na señor Quevedo, di señor Quevedo. Algun siman pasá nos a risibí un karta di PDVSA kaminda nan ta menshoná e disponibilidat pa sigui operá nos refineria pa un korto tempu. Gobièrnu di Kòrsou naturalmente a tuma nota di e karta aki i mi por bisa ku awe nos a manda un karta via di Refineria Isla pa señor Quevedo, na promé lugá dunando gratitut, yamando danki pa e grato oferta aki ku nos sigur lo tene na konsiderashon. Nos mester ta konsiente si ku mientras nos ta sintá na mesa ku Grupo Clash den negosiashon, mientras ku e akuerdo di eksklusividat aki ta na vigor, nos no por ta den negosiashon ku un otro partido. Esei ta konforme tambe e proseso ku nos a enkaminá, ku ta preskribí i tur kompania ku a partisipá aden, inkluso PDVSA, ta na altura debidamente di dje. I pues nos no por sali papia tampoko di enkaminá un otro proseso ku un otro kompania, sea ku ta PDVSA òf un otro. Pues den e karta aki nos a bolbe informá PDVSA ku nos ta den kombersashon ku un otro partner, pero nos ta gradisí i hopi gradisido di kurason e bon koperashon ku PDVSA a duna na e trayekto aki. I kinan mi ta referí na e trayekto di due diligence kaminda a pidi koperashon di Refineria Isla i PDVSA pa duna akseso na e timnan ku tin algun siman di Grupo Clash hasiendo nan due diligence inkluso riba e tereno di Isla i mi tin ku bisa PDVSA, Refineria Isla i tradónan di Refineria Isla a kumpli kabalmente. Ta algu di aploudí i ta p'esei mi ta menshoná esaki ku énfasis. I pues den e karta tambe nos ta ekspresá apresio pa esaki i ku nos laga bisa na tal momento ku ta un momento apropiá, Tumando en kuenta ku nan a pone e proposishon aki den un karta formal na gobièrnu, nos lo tum'é en konsiderashon i kisas na e momentu ei lo por habi kombersashonnan. Na e momentu aki esaki no ta posibel, pasobra atrobe nos ta prubando pa logra mas lei posibel yega na un akuerdo ku Grupo Clash pa asina ei nos por start i krea e perspektiva importante aki i trese klaridat pa tur hende involví, inkluso trahadónan, mientrastantu ku nos ta traha riba e transishon, un frut, un smooth transition ku koperashon di Refineria Isla i PDVSA, manera nan a bin ta hasi. Importante tambe, manera mi bisa, ku nos a probechá tambe pa gradisí PDVSA ku a yega na un bon entendimiento, manera nos a komprondé ku su tradónan komo dunadó di trabou, ku ta algu, por sierto, ku den e kombersashon ku mi ta tin akinan na Kòrsou ku señor Quevedo, el a primintí tambe ku nan ta bai hasi, ku nan lo kumpli ku nan tradónan te na final i nos ta sumamente gradesido pa esaki. I esei naturalmente mi por maginá mi mes ta sumamente alentador pa e tradónan ku en todo kaso nan dunadó di trabou lo kumpli ku nan pa e durashon di e kontrato. Esta e obligashonnan ku e tin pa ku su tradónan. Ta importante pa tradónan i sindikatonan tin nan seguridat i ku nan dunadónan di trabou lo tene nan mes na e palabrashonnan ku e tin ku nan. I akinan mi tin ku rekonosé un bia mas tambe e esfuersonan i e trabou i e logro di e sindikatonan pa ku esaki tambe. Ta algu ku nos a anhelá ku nan lo logra I den e kaso aki nos ta konstatá ku nan a logra esaki tambe. Komo Prome Minister mi ke enfatisá un bia mas ku nos tin un sentido di urgensha pa logra palabrashonnan den luna di novèmber aki, manera nos a bin ta bisa segun nos planifikashon, pasobra ta mi deseo tambe pa duna klaridat mas lie posibel promé ku dianan di fiesta en todo kaso na pueblo di Kòrsou i prinsipalmente e trahadónan ku ta dependé di Refineria Isla pa nan pan di kada dia. I laga nos kòrda ku esaki no ta solamente e trahadónan fiho, trahadónan empleá pa Refineria Isla, pero tambe ta inkluí trahadónan di kontratista i otro kompanianan manera mi a menshoná. Nos a risibí tambe un karta di sindikatonan ayera ku nos ta konsiderá tambe komo un aserkamentu sinsero. Mi por informá boso ku RDK lo sinta, lo reuní djasabra awor tambe ku sindikatonan pa repasá algun di e puntonan ku nan a pone den e karta, pero akinan tambe mi tin ku enfatisá ku hopi di e puntonan ku nan a pone den e karta ta momento ku nos logra un akuerdo ku Grupo Clash nos por bai na kontestá hopi di e puntonan aki. Es mas, na e momento ei tambe, e momento importante ei, momento klave ku nos logra i firma e akuerdo ei tambe, tin un tarea importante pa sindikatonan sali i representá interes di nan miembronan, esta e trahadónan ku nan ta representá, Pa logra palabrashonnan ku e operador nobo ku lo bira Grupo Clash. I den esaki tambe for di awor aki mi ke invitá sindikatonan ya ku nan tin reunion kaba djasabra awor ku RDK pa toka e tema aki tambe, esta kon nan por join e proseso kana huntu pa nos logra lo máksimo pa lokual ta kontinuidat di nos refineria. Invershonnan ku mester wòrdu hasí i pa operashon por start mas lie posibel, teniendo kuenta naturalmente ku e rekurso humano i interes di trahadónan pasobra esei ta na tur hende i tur kompania su bienestar, inkluso Clash, pa e sa ku e por konta tambe riba nos rekurso humano ku e mester pa produsí. Pues, pa klausurá. Mi ke enfatisá un bia mas ku nos ta na un momento klave. Nos ta den e simannan krusial i ojalá nos ta den e simannan ku lo hiba nos na un konklushon positivo di e trayekto ku nos a bin ta kana, trayekto ku gobièrnunan na turno a bin ta kana pa logra kontinuidat i un futuro nobo, un perspektiva nobo aki na Schottegat, na nos refineria Isla. I ku esaki mi ke bisa un bia mas, laga nos mantené nos mes sereno, kalmu pero determiná, pero ban kana huntu. Lidernan sindikal nos a kombersá na vários okashon. I na vários okashon i na un momento ku mi ta kòrda spesífikamente mi a bisa ku mi ta pidi pa nos kana huntu pa kana yega e punto final Ku na e momento ei mi a mustra riba un paki djus. Ban kana huntu pa nos logra yega e paki djus aki ku ta un futuro nobo pa nos refineria. Danki. Danki Minister Rhuggenaath. Prome ku nos kuminsá mi ke supliká kada un di boso den sala pa por fabor hasi uso di e mikrófono ora ku ta hasi bosan pregunta. Tambe mi tin ku bisa ku kada un ta wòrdu otorgá dos pregunta na promé instante, anto mi ta mirando ku e tempu ta ganando bon, pues probablemente tambe un di tres pregunta na final. E promé pregunta ta bai pa meneer Rick Hart. Meneer Rhuggenaath, u hebt een aantal keren het woord cruciaal in de mond genomen. Kunt u uitleggen waarom de komende weken cruciaal zijn? Omdat wij in de laatste eigenlijk paar dagen zijn in het proces om tot een overeenkomst te komen met een nieuwe partner, strategische partner of operator voor de raffinaderij. Tot nu toe, want ik kan niet in de details gaan, verlopen de gesprekken goed. Er is een commitment van beide kanten om zo spoedig mogelijk te komen tot een akkoord. En daarom moeten we ook zorg dragen dat alles goed kan blijven lopen, totdat wij, zodat wij deze, dit resultaat, een positief resultaat kunnen Behalen. Dus vandaar dat het een moment, dit moment wel cruciaal is, zeker voor de toekomst voor onze raffinaderij en met name voor de werknemers, zoals ik ook verschillende keren heb genoemd. Kunt u iets specifieker zijn over of er een punt is waarop Klesch zegt van ja, we doen het of we doen het niet? Nee, het is een overeenkomst tussen de raffinaderij aan de ene kant, of de raffinaderij, RDK, de overheid en Klesch in dit geval. Het is aan beide kanten, dus het is eigenlijk dat wij beiden een akkoord moeten bereiken. Dus wij kunnen ook zeggen dat wij niet eens zijn met het pakket, maar wij gaan ons positief inzetten om een positief resultaat te behalen. Doe maar, ja, doe maar. U vraagt zojuist echt de medewerking van de vakbonden hierin. Hè? U wilt ze er ook bij betrekken. Ik kan me herinneren dat er een vergadering was waarbij u aanwezig was en u boos wegliep. Wat hebt u daarvan geleerd? Nou ja, kijk, er waren momenten. Er waren ook meerdere momenten dat wij samen hebben gesproken. Ik was ten alle tijde beschikbaar en na dat geval, en eigenlijk is het niet omdat ik boos was gelopen. Ik had een afspraak gemaakt met de vakbonden. Ze wisten dat ik een andere afspraak had die ik niet kan afzeggen. En toch was dit niet gerespecteerd op dat moment. Desalniettemin hebben we daarna gesproken. En laat zeggen, ja, let bygones be bygones. Wij waren gefocust en tot nu toe hebben wij communicatie gewoon met de vakbonden. Ik moet wel zeggen, inhoudelijk worden gesprekken meer gevoerd met RDK, zodat, zoals ik verwacht, aanstaande zaterdag. Obrigado, por favor. Señor Rhuggenaath, si dado kaso Grupo Klesch disidí ku nan no ke sigui, nan no ta interesá, tin un fallback position, kisas a laga porta habrí pa bai papia bèk ku PDVSA? Si, danki pa e pregunta ei. Mi tin ku bai bèk hasta aña pasá, kaminda ku bo bisa ku nos a enkaminá un proseso nobo na e momento ei pa yega na un partner stratégiko, kaminda gobièrnu di Kòrsou a tuma desishon ku en todo kaso lo mester sòru pa tin diferente plan di kontingensia. Nos a pidi konkretamente RDK tambe pa traha diferente plan pa si no logra ku partner A, kiko por hasi. Den e kaso aki nos tin ku wak dos aspekto. Bo tin un trayekto ku ta kanando, ku awor aki a skohe un partner eksklusivo pa papia kuné, ku ta Grupo Klesch. Si di un banda òf otro, ke men di nan banda òf nos banda, nos disidí ku nos no ta kontinuá ku esaki, manera nos a informá e otro kandidatonan, nos lo por bai bèk i papia ku e otro kandidatonan. PDVSA ta un di nan i manera ta konosí PDVSA a bolbe por eskrito indiká ku nan ta disponibel pa nan keda operá e refineria i nos bia mas i nos ta konfirmá esaki den karta na señor Quevedo ku nos lo tuma esaki den konsiderashon. Ke men esei ta un senario. Banda di esei tambe klaro ku nos mester prepará pa worst case scenarios tambe, kaminda si por ehèmpel no logra ku un partner òf un operador pa kontinuá di un forma òf otro, na e momento ei nos mester wak na promé lugá kon nos por sigurá suministro di kombustibel pa nos komunidat, den e kaso aki huntu ku Curoil, i tambe wak kua ta e aktividatnan ku tòg nos por kontinuá pa asina ei hasta den e senario ei trata di mantené un kantidat di kuponan di trabou i entrada pa RDK. Kòrda bon, RDK ta un kompania ku ta dependé di entrada ku ta bini di su bienesnan, terenonan, instalashonnan di refineria, i si no tin aktividat, no tin entrada pa RDK tampoko. Ke men, ku tur eseinan den bista, mi por kontestá afirmativamente ku sí, a prepará diferente plan, pero naturalmente plan A ta keda logra n'e momentonan aki ku Grupo Klesch. Nos sa ku frontera ta será, pero tòg a logra haña un barku ku krudo pa asina pone den e refineria. Tin un idea ki dia ta bai abri frontera òf tin un plan ku si tin mas barku na kaminda pa asina e refineria por drai su último temporada? Bon, lokual mi por bisa ta ku Refineria Isla i PDVSA a indiká na nos ku nan lo ke trese krudo. Esei mi tin ku bisa ku tur sinseridat. Pa lokual ta frontera, bèrdat frontera ainda formalmente ta será unilateralmente di parti di Venezuela, pero tin kombersashonnan andando riba esaki último lunanan i nos ta antisipá ku próksimamente lo tin kombersashonnan riba nivel tékniko tambe ku Venezuela di parti di Reino, ke men ta inkluí tambe Aruba, pa kon i na ki momento por habri frontera bèk. Di parti di Kòrsou, sigur mi por bisa komo Minister President ku nos ta mira tòg ku esaki lo ta un desaroyo positivo, paso no pa refineria so, tin por ehèmpel nos tin ku papia di bishita di famia, turismo, pero tambe aktividatnan komersial ku awor aki ta wòrdu perhudiká Tanten ku e frontera ta será i bou di sierto kondishonnan nos ke logra na habri e frontera bèk sigur den kombersashon ku Venezuela. Ke men di esei ta e parti. Mi tin ku menshoná tambe ku mirando e posibilidat ku PDVSA lo por trese krudo sigur i na promé lugá pa kumpli ku obligashonnan Bo bisa di gruponan di interes lokal, inkluso tradónan, kompanianan di gobièrnu, gobièrnu mes. Nos a hasi petishon pa ekstendé òf ekspandé e lisensia ku nos a haña di OFAC. Último simannan mi tin ku bisa ku nos a follow up di un manera intensivo na Washington i mi ta sperando bisa Mi ta spera den e próksimo dianan òf otro siman nos lo por haña un notisia riba esei tambe, pasobra esei naturalmente lo por habri posibilidat pa refineria i PDVSA den e último fase aki tòg lo por hasi operashonnan na refineria, komersialisá esaki pa kumpli ku sigur pagonan i por bisa nesesidat lokal pa kombustibel. Sidney Saturino. Señor Prome Minister, e sindicatonan a pone 48 ora pa gobierno contesta nan y nan ta para cu par di condicion bastante firme. Gobierno lo contesta nan den e 48 oranan aki? Si, manera ta custumber, y mi ta kere cu sindicatonan por testigua esaki, nos lo contesta e carta cu nos a ricibi. Nos lo trata di cumpli mas tanto posibel ku e término ku nan a pone, pero p'esei mes mi a bisa ku djasabra awor tambe tin un kombersashon ku RDK ku lo toka diferente di e puntonan aki, pero for di awor ki mi por bisa tambe ku vários di e puntonan aki ku mi ta kere atrobe mi ta bisa delantá ku nos ta konsiderá esaki un aserkamentu genuino i sinsero di parti di sindikatonan pa pone nan preokupashonnan dilanti ku na momento ku nos tin e akuerdo ei Ku Grupo Clash lo por atendé vários di e puntonan i por duna klaridat tambe riba vários di e puntonan ei. Awor aki ku nos ta ainda den diskushonnan òf kombersashonnan intensivo ku Clash, nos no por kontestá formalmente vários di e puntonan ei, ma sinembargo nos a risibí un un karta di e sindikato aki ku nos ta konsiderá un partner den henter e trayekto aki i nos lo wak pa kontestá nan mas lie posibel. Nan a pone bou ku gobièrnu no por komprometé Ku clash, anto mientrastantu en yega p'e tradonan. No, nos tin ku wak di e forma aki. Atrobe, mi no ke bai den kontenido di e negosiashonnan. Awor aki ta negoshando RDK ku Clash over di bou di kua kondishonnan Clash lo por operá e refineria i di ki forma bo por bisa refineria di Kòrsou lo por haña ingreso for di esaki. No ta negoshando awor aki kosnan ku ta regardá bo bisa rechtspersoonlijk, bo bisa e derechonan di trahadónan. Esei no ta e tarea pa RDK ni gobièrnu negoshá, esei netamente ta un tarea ku ta un responsabilidat di sindikatonan osea representashon di trahadónan i na momento ku tin e akuerdo, nan seme un akuerdo general, n'e momento ei e ora ei e sindikatonan lo por kuminsá ku e kombersashonnan aki i atrobe antisipando ku nos ta bai yega un konklushon positivo di e proseso aki, mi a sugerí òf mi ta sugeriendo pa sindikatonan atendé e puntonan aki òf e punto aki tambe di negosiashon tambe den e kombersashon ku RDK djasabra. Gobièrnu i PMO. Na dado momento ku Klesch su e relashon no ta kla ainda, kiko ta bay pasa ku e tresha i piku trahadónan ku PMU ku gobièrnu ke konservá nan trabou, inkluso ta bay atribuí esaki riba ku ta pueblo tin ku bay paga, pasobra ta komprendé ku tin koriente ku gas lo ta bay subi? Bon, nos no a papia di treshen kupo di trabou, lokual mi por bisa ta si. E ta un sekreto públiko si? No, no, nos ta papia di sekreto públiko. Nos ta papia informashon korekto, aktual i bo bisa ku ta basá riba bèrdat. Tin preparashon di diferente plannan, ta tin diferente plan bo bisa di kontingensha ku a wòrdu prepará i ku awoki nos ta purba konsiderá den un plan. Un plan B ku ta plan B atrobe si dado kaso no logra ku Clash òf un otro kompania pa sigui ku operashon di refineria. Den e kaso ei bo tin wak atrobe suministro, gas, kombustibel etc. Mester usa instalashonnan di refineria, mester tin utilidatnan pa por bo bisa operá e instalashonnan aki. Esei tin su gastunan kuné, lokual ta papiando awor aki ta pa wak kon, di ki forma por tene e gastunan ei mas abou posibel, inkluso e gastunan pa produsí e utilidatnan i p'esei nos a pidi RDK, Curoil i Aqualectra, entre otro, sinta huntu, interkambiá konosementu, wak kua tarea nan por tuma den e totalidat I bèrdat ke evitá pa tin subida di gastunan bo bisa pa preis di kombustibel etcetera. Esei mester keda e meta, lokual si mi por bisa ku e plan aki no ta kla, tin diferente proposishonnan ku awor aki nos ke konsolidá den un plan kaminda nos ta logra e meta di kontinuidat di suministro di kombustibel na e preis mas abou posibel i esei tambe ta kosnan ku lo tin ku bai planifiká den fase. Mi ke tene teinan te awor aki, ami no ta eksperto, pero asina nos tin esaki kla, nos lo presentá esaki na komunidat tambe pa tin e trankilidat ei. Señor Prome Minister ta bisa tambe tokante di keda sereno etcetera. RDK ta duna un informashon, gobièrnu ta duna un informashon, ora bo pone nan huntu, kada tur dos ta kanda banda di otro. Pasobra nos ta papia ku direktor di ADK, e ta papia bali un otro tono, e ta bisa ku tin informashonnan ta lèk di parti di gobièrnu òf di parti di gobièrnu informashonnan eróneo ta lèk otro kaminda, anto por sierto e komunidat mes no ta haña informashon korekto manera mester ta. No, p'esei awor ei ku hopi koutela mi a bisa ku ora mi tin un informashon konkreto, sigur komo gobièrnu, ku ta responsabel pa esaki tambe, nos lo sali i duna informashon. I p'esei mi ta pidi indulgensia, mi sa ku tin hopi pregunta, mi sa ku tin hopi pregunta ku nos tin bai kontestá tambe, pero nos tin wak e momento apropiá pa hasi esaki pa duna informashon korekto. Pa lokual ta RDK, mi tin ku bisa ku mi tin briefingsnan semanal, Mi ta hopi bon na altura y mi ta responsabel tambe como minister pa esaki, pa locual ta suministro di combustibel etc. Energia. Mi tin cu bisa cu akinan ta hunto cu minister Giselle McWilliam cu ta responsabel pa e parti di maneho di energia y suministro di combustibel. Nos ta traha hunto, pero awor aki nos ta pendiente e proposicionnan di e companianan conhunto. Pa locual ta informacionnan cu ta lek, mi ta lamenta esaki. Mi ta lamentá esaki pasobra ta deliberashonnan ku a tuma lugá, kaminda informashonnan di un forma òf otro ta sali bai públikamente ku ta krea impreshonnan eróneo, ta krea insertidumbre, preokupashonnan innesesario kaminda no tin niun desishon di gobièrnu riba un plan i sigur no ku ta bai nifiká gastunan eksorbitante pa komunidat. Esei ta netamente lokual nos ke evitá i p'esei atrobe un yamada. Un yamada na tur ku ta trahando riba e tipo di trayektonan aki. Kòrda di focus riba e meta ku ke logra. Kòrda si nos ta piando di e trayekto ku ta yendo ku Grupo Clash pa salvaguardiá integridat i siguridat i resultado di e proyekto. Evitá tur kos ku por perhudiká esaki, inkluso informashonnan inkorekto òf prematuro ku ta sali. Meskos ta konta pa Plan B. Ora plan B ta kla, sigur nos mester duna informashon. No ora ta bezig ta brainstorm pa wak kon ta bai yega na e mihó fórmula, ta saka informashon for di konteksto ku ta krea preokupashonnan innesesario bou di nos komunidat. Ban kuida. Muchu mas tantu pasobra mi sa ku huntu nos por logra tur e metanan aki apesar di e desafionan i komplikashonnan ku por topa na kaminda. Rick Hart, por fabor. Minister, u, minister-president, u had het over gevoel van urgentie, hè, tijdens de persconferentie. Is dat niet een punt waardoor de onderhandelingspositie met Klesch verzwakt vanuit de overheid gezien? Ja, ik moet zeggen, als je het hebt over een onderhandelingsproject, traject, zeker van, laat zeggen, zo'n grote impact en complexiteit, moet ik zeggen dat inderdaad wij het liever hadden als wij meer tijd hadden. Maar de realiteit is realiteit. We zijn vorig jaar, of vanaf het begin van deze regeringsperiode begonnen. Toen waren we bezig, of was er al een proces gaande met een ander bedrijf, zoals zij weten, een Chinees bedrijf. Dat hebben we op een gegeven moment, laat zeggen, die contracten of die overeenkomsten die zijn getekend om weer eigenlijk het proces open te maken, want er was een exclusiviteit. Hebben we een nieuw traject ingegaan en jammer genoeg, begin dit jaar, zoals ik heb aangegeven, het preferred bidder van toen de tijd heeft afgehaakt van dit traject. Toen moesten we weer begonnen. Dus ja, ik zou liever hebben dat wij meer tijd hebben. En dat brengt met zich mee dat je eigenlijk onder tijdsdruk bent om een akkoord te bereiken. En ja, dan ben je niet in je sterkste positie. Maar, daarom had ik het ook in mijn introductie over een bereidwilligheid van beide kanten en een sense of urgency van beide kanten. Want zowel van onze kant als de Klesch Groep hebben aangegeven: nee, we moeten alles erop zetten om zo snel mogelijk tot een degelijk akkoord te komen. En zonder in te gaan in de details kan ik wel zeggen dat ik kan bevestigen dat dit ook het geval is. En daarom hoop ik dat we binnenkort meer informatie kunnen geven over het resultaat. Over die onderhandelingspositie, hè? Schuilt daar niet het gevaar in dat wij als Curaçao daar eigenlijk veel slechter uitkomen? Nou, daarom zeg ik, het is een nadeel, maar we gaan op een sterkste, laat zeggen, ook onze voordelen focussen. Er is een bereidwilligheid en een echte interesse van de Klesch Groep. Zo hebben we het ook meegemaakt. Je moet bijvoorbeeld kijken naar hoeveel experts ze hebben ingezet afgelopen weken om die due diligence te doen, om die onderhandelingen te doen. Zij hebben ook experts en externe experts ingezet om hun proces te ondersteunen, net als wij. Dus je ziet toch dat er veel moeite wordt gedaan aan beide kanten om tot een akkoord te komen. De gesprekken verlopen positief. En van onze kant willen wij het beste behalen. Ja, in een korte tijd. En nogmaals, wij moeten focussen op wat wij hebben aan te bieden. Wij hebben een Bullenbaai. Wij hebben een raffinaderij die nog, laat zeggen, ook kan opereren. We hebben de human resources en de lokale expertise. We hebben een strategische ligging in het Caribisch gebied, Latin American region. Laten we focussen daarop en zorgen dat wij het beste halen uit dit traject, gebaseerd op onze sterke punten. En zo heeft de PMO zich ook ingezet. Het is geen makkelijk proces, anders hadden we al lang getekend. En ik moet zeggen, daarom heb ik ook daarnet gezegd dat alhoewel wij in een onderhandeling zitten, beide partijen kunnen beslissen dat wij niet doorgaan. Dat is niet het geval op dit moment en ik hoop dat wij in tegendeel in de komende dagen of komende weken, laat zeggen, kunnen aangeven dat wij een akkoord hebben bereikt. Als ik nog even terug mag komen op de vraag van mijn collega over de brief van de vakbonden. De belangrijkste garantie die zij willen van u is dat de werknemers na 1 januari 2020 nog werk hebben. Kunt u die garantie geven? Si. Ja, garanties bestaan niet. Wat wij kunnen aangeven is dat dit een prioriteit is. Wat wij kunnen aangeven is dat ik, zeker persoonlijk, wil kunnen aangeven wat er gebeurt op 1 januari. Wat wij kunnen aangeven is dat wij ook duidelijkheid willen, laat zeggen vanuit de Klesch Groep. En vandaar dat hun due diligence en het proces waarmee ze bezig zijn om tot een start-up plan te komen heel belangrijk is. Daarom stellen we op prijs dat ze dat doen, zodat zij kunnen aangeven wanneer zij met welke plans kunnen beginnen, hoeveel werknemers ze nodig hebben, hoeveel werknemers ze daarvoor nodig hebben voor de voorbereidingen en misschien de onderhoud, achterstallig onderhoud dat moet plaatsvinden en training. Niet te vergeten, want het is een nieuwe operator, ze hebben misschien nieuwe bedrijfsprocessen. Dus gebaseerd daarop willen we zorgen dat er toch één duidelijkheid komt wat er gebeurt op 1 januari. Duidelijkheid komt van hoeveel werknemers in dienst genomen zullen worden. En wie niet in dienst genomen wordt. De PMU van de regering is bezig met een transitieplan. Verschillende ministeries om te kijken vanuit de regering wat wij kunnen doen om toch te zorgen voor maximale werkgelegenheid van dit project. Op dit moment kan ik geen garantie geven, kan ik die duidelijkheid nog niet geven. En vandaar dat het zo belangrijk is dat wij zo snel mogelijk komen tot een overeenkomst met Klesch, zodat we dan wel het een en ander kunnen aangeven aan de werknemers. Último, Rick. Laatste vraag, ja. Want de vakbonden vragen die garanties, u kunt die niet geven, zegt u. Het gevaar schuilt erin dat er nu acties gaan komen. Bent u daar bang voor? Ik ben er bezorgd over, laten we eerlijk zeggen. We hebben gezien dat dit, laat zeggen, hiervoor ook is gebeurd. En vandaar heb ik mij ook laat een oproep gedaan aan de vakbonden om samen dit pad te bewandelen, om samen te werken voor een maximale resultaat. Niet alleen voor de RDK en de regering, maar ook de werknemers. En zo hebben we het ook met Damen gedaan. Dat is mijn track record. Dat is ons track record samen. Dus het kan anders. En ik denk dat niemand beter wordt van acties of sociale onrust op dit moment. En zeker niet op dit cruciale moment. Maar dat is mijn oproep. En daarom stellen wij ons open. Wij handelen met respect. We zullen hun brief beantwoorden. En er is een vergadering belegd aanstaande zaterdag om over verschillende van deze punten te gaan. En ik denk dat wij, laat zeggen, ons moeten richten op een positief resultaat van ons allen. Dat doen wij van onze kant en ik hoop dat wij ook kunnen rekenen op de vakbonden op dezelfde wijze. Siguiente pregunta, City Sadurino. Awor ku bira definitivo ku no kisas no ta bai traha ku PDVSA. PDVSA su kuentanan ta na Giro. Si PDVSA disidí lanta su plaka fo'i Giro, Giro tin e plaka ei pa pag'é? Bon, bo ta bisando dos kos, pasobra e kompania Refineria Isla tin su kuentanan, mi no sa unda tur e tin su kuentanan, Giro mi ta konosí kuné, mi tin ku bisa, i apesar ku e no ta keda operador e kompania t'ei, por ta tin obligashonnan ku tin ku sigui kumpli kuné, i naturalmente nos ta sali for di e punto di bista ku nan lo por disponí riba su fondonan. Nos tur sa ku Ku Girobank tin su desafionan, e ta bou di supervishon òf noodregeling pa basta tempu kaba for di aña 2013. Mi tin ku bisa ku nos ta na altura di kiko Sentrale Bank, nos Banko Sentral ta hasiendo huntu ku gerensha di Girobank pa sòru pa tur bo por bisa kliente ku tin kuentanan einan por disponé di su fondonan i di nos banda loke nos por hasi komo gobièrnu huntu ku Banko Sentral nos lo sigui hasi esfuersonan pa tur e klientenan inkluso Refineria Isla lo por disponé di esakinan. Mi kier tene te einan pasobra si no mi ta bai den informashon konfienshal ku ta bo bisa pertenesé na e banko i e kliente i nos no por violá esei. O si nos tin ku bai pa e último pregunta, nos tempu ta kabando mes mes. Sedi Saturino. Si nos no ke dret nada dilanti si no logra ku Klesch, no? Gobièrnu di Kòrsou i tambe RDK mes lo bai tuma e refineria, almasená. e crudo na refineria, ken lo bay paga esaki y con lo esaki keda paga? Bon, naturalmente nos no ke antisipá riba esei i no ta nos trayekto preferenshal, nos ke logra ku Clash, esei ta plan A. Manera mi a indiká awor ei i menshonando e karta ku nos haña di Quevedo, nos, señor Quevedo, nos lo konsiderá esaki i lo tin kontakto ku PDVSA pa wak den ki forma, di ki manera nan lo por kontinuá i otro kompanianan ku a hasi esfuerso i kisas na e momentonan ei nos mester wak ki trayekto nos lo enkaminá pa kontinuá. Naturalmente nos lo keda di focus riba kontinuidat na 1 di yanüari i obviamente si no logra ku Clash mester drenta kombersashon ku PDVSA pa ku esei. Pa lokual ta un plan sin ningun operador, mi tin bisa e desafio ta bira muchu mas grandi. Dikon? Pasobra apesar ku RDK kisas ku un tolling partner lo por trese krudo aden, refiná, pasobra nos hendenan tin e kapasidat pa hasi esei, esei no ta e problema, i hiba produkto bèk pa e kompanianan aki. E ora ei RDK, si RDK ta basia riba su mes, lo mester disponí di sufisiente kapital pa por karga e asina yamá operational risk. Kiko operational risk ta? Dañonan òf sènnan ku bo mester tin disponibel pa inbertí si un planta daña òf por ehèmpel si bo tin un kontrato ku un tolling partner i bo tin un delay den entrega ku tin bo bisa ya gastunan ku ta bini kuné. Esei ta algu ku pa RDK na e momentunan aki ta hopi difísil pa e so karga e responsabilidat ei. Ta p'esei lokual mi bisa sin bai ainda den e detayesnan di e plan B, na promé lugá un plan B sin operador, manera un Clash òf un PDVSA òf un otro, lo mester focus na promé lugá kon nos ta sòru pa draai e instalashonnan di refineria ku Curoil mester pa Curoil por suministrá komunidat di e kombustibel. Kon bo ta sòru pa utilidat? Kon bo ta sòru pa seguridat? Kon bo ta sòru pa bo jettiesnan ta operashonal? Kiko por hasi ku Bullenbaai? Kiko por hasi pa tòg ku mantenshon di empleadonan bo por generá entrada komo RDK i komo komo pais? T'esei ta lokual nos ta bezig awoki ta ta evaluando, pero un bia mas esei no ta un senario deseá pasobra e kapital ku bo mester, e logístika ku bo mester, e partnernan ku bo mester pa por draai un operashon asin'ei no ta algu ku RDK riba e momento aki ta disponé di dje. Señor Minister lo kier a duna un ultimo palabra prome ku nos klausurá e seshon aki? Bon, naturalmente mi kier a gradisí pa e atenshon, mi kier a gradisí tambe pa e tur esnan ku ta trahando duru pa logra e meta importante aki. Un bia mas mi ta hasi un yamada, ban kere den nos mes. Ban kere den loke nos komo yunan di Kòrsou, ekspertonan, sea ku ta den gobièrnu, den RDK, den refineria, tambe sindikatonan, ban uni forsa pa nos logra lo mehor pa nos pais, den e kaso aki pa nos refineria. Nos tin tur kos na nos alkanse si nos keda di focus, konstruktivo, determiná i tambe krítiko. Nos por logra y ami sigur ta mira e resultado positivo mi dilanti caba y lo mi bisa ban p'e. Señor Rhuggenaath, masha masha danki pa a comparti informacion importante aki cu nos. Asina cu nos yega sonan na final di e rueda di prensa di awe. Un danki na boso cada un cu a logra acudi na nos rueda di prensa no obstante e invitacion urgente na ultimo momento cu nos a manda. Danki un bia mas, pasa un bon atardi te.